Hypocrisie. Hypocrite. Nom féminin, vers 1175, latin hypocrisis, mot grec, d'abord jeu de l'acteur. Affecté, artificieux, baveux, biaiseur, cabot, cafard, cagot, caméléon, captieux, comédien. Vice qui consiste à déguiser son véritable caractère, à feindre des opinions, des sentiments, des vertus qu'on n'a pas. Voire dissimulation, duplicité, fausseté, fourberie. Voire bigoterie, pharisaïsme, tartufferie. Déloyal, dissimulé, double jeu, escobar, faux, félin, fourbe, grimacier, imposteur. Voire comédie, mensonge, simagrée, tromperie. Insincère, jésuite, menteur, papelard, prude, sainte-nétouche, simulateur, sournois, sucré. Antonyme, franchise, loyauté, sincérité. Trompeur, chafouin, faux derche, faucheton, putassier. Vicelard, infractueux, Infractueux, chatmite, chatmite, momier, Momier, pâte pelue, pâte pelue, trigo. trigo, Le misanthrope, 1666. Vers 1 à 40. qu'est-ce donc? Qu'avez-vous? Laissez-moi, je vous prie. Mais encore, dites-moi, quelle bizarrerie. Laissez-moi là, vous dis-je, et courez vous cacher. Mais on entend les gens au moins sans se fâcher. Moi, je veux me fâcher, et ne veux point t'entendre. Dans vos brusques chagrins, je ne puis vous comprendre. Et quoi qu'à mille fois, je suis tout des premiers. Moi, votre ami, rayez cela de vos papiers. J'ai fait jusqu'ici profession de l'être, mais après ce qu'en vous je viens de voir paraître, je vous déclare honnête que je ne le suis plus, et ne veux nulle place en des cœurs corrompus. Je suis donc bien coupable, Alceste, à votre compte. Allez, vous devriez mourir de pure honte. Une telle action ne saurait s'excuser, et tout homme d'honneur s'en doit scandaliser. Je vous vois accabler un homme de caresses, et témoigner pour lui les dernières tendresses, de protestations, d'offres et de serments. Vous chargez la fureur de vos embrassements. Et après, quand je vous demande quel est cet homme, à peine pouvez-vous me dire comme il se nomme. Votre chaleur pour lui tombe en vous séparant, et vous me le traitez à moi d'indifférent. Morbleu, c'est une chose indigne, lâche infâme, de s'abaisser ainsi jusqu'à trahir son âme. Et si par un malheur je n'avais fait autant, je m'irais de regret pendre tout à l'instant. Je ne vois pas pour moi que le cas soit pendable, et je vous supplierai d'avoir pour agréable que je me fasse un peu grâce sur votre arrêt. Et ne me pende pas pour cela, s'il vous plaît. Que la plaisanterie est de mauvaise grâce. Mais sérieusement, que voulez-vous qu'on fasse? Je veux qu'on soit sincère, et qu'en homme d'honneur, on ne lâche aucun mot qui ne parte du cœur. lorsqu'un homme vous vient embrasser avec joie, il faut bien le payer de même mot noir, répondre comme on peut à ses empressements, et rendre offre pour offre et serment pour serment. Shakespeare, le roi Lear, 1606, la scène du partage du royaume.
c'est bon. Sachez que nous avons divisé en 3 notre royaume. Et c'est notre ferme intention de décharger notre âge de tout soin et affaires, les conférant à des forces plus jeunes, tandis qu'allégés de ces fardeaux, nous nous traînerons vers la mort. Notre fils de Cornouailles, et vous, notre non aimant fils d'Albanie, nous avons à cette heure la volonté déterminée d'annoncer publiquement les différentes dots de nos filles, afin de prévenir dès maintenant toute dissension future. Dites-moi, mes filles, de laquelle d'entre vous pourrons nous dire qu'elle nous aime le plus, afin que nous puissions disposer nos plus grandes largesses, là où la nature le dispute au mérite. Gonril, notre aînée, parle la première. Sire, je vous aime plus que les mots ne peuvent l'exprimer, plus charmant que la vue, l'espace et la liberté, au-delà de ce que l'on peut tenir pour riche ou rare, pas moins que la vie qu'en escorte grâce, santé, beauté, honneur, autant qu'enfant aima jamais, ou que père se sentit aimé, d'un amour qui rend pauvre le souffle et belle la parole. Je vous aime au-delà de toute comparaison. Et que dira Cordélia? Aime et tais-toi. De tous ces domaines, de cette ligne à celle-ci, avec ses forêts ombreuses et ses plaines fertiles, ses rivières poissonneuses et ses vastes prairies, nous te faisons souveraine, qu'aux enfants que tu auras d'Albanie, ce soit à jamais l'héritage. Que dit notre seconde fille, notre très chère égale, épouse de Cornouailles? Je suis faite du même métal que ma sœur. Et m'estime à son prix. Au fond de mon cœur sincère, je trouve qu'elle énonce la vérité même de mon amour. Sauf qu'elle reste en deçà, car je me proclame ennemie de toutes les autres joies. Mesurée à l'aune des sensations les plus exquises, et ne me trouve heureuse que dans l'amour de votre chère Altesse. Alors, pauvre Cordélia, et pourtant non, car je suis sûre que mon amour passe plus que mes paroles. Qu'à toi et au tien demeura jamais héréditaire, de cet ample tiers de notre beau royaume, non moindre en étendue, valeur et agrément que celui conféré à Gonril. À présent, notre joie, bien que notre dernière, est la plus petite, pour le jeune amour de qui le vin de France et le lait de Bourgogne rivalisent. Que saurez-vous dire pour gagner un tiers plus opulent que celui de vos sœurs? Parlez. Rien, mon bon Seigneur, Rien? rien. Rien ne peut sortir de rien, parlez encore. Malheureuse que je suis, je ne sais pas élever mon cœur jusqu'à ma bouche. J'aime votre majesté conformément à mon lien, ni plus ni moins. Comment? Comment, Cordélia? Amendez un peu votre discours de peur de ruiner votre fortune. Mon bon Seigneur, vous m'avez engendré, élevé et aimé. Et moi, je vous rends les devoirs qui s'imposent, vous obéis, vous aime et vous honore entre tous. Mais pourquoi mes sœurs ont-elles des maris si elles disent qu'elles n'aiment que vous? Peut-être quand je me marierai, l'homme dont la foi recevra ma main prendra-t-il avec lui la moitié de mon dévouement, la moitié de mon amour et de mes soins? Mais assurément, je ne me marierai jamais comme mes sœurs pour n'aimer que mon père. Mais ton cœur est-il dans ces paroles? Oui, mon bon Seigneur,
si jeune et si peu tendre. Si jeune, mon bon seigneur, et si vrai. Soit que ta vérité soit donc ta dot, car par les rayons sacrés du soleil, les mystères des quatre et la nuit, par toute la fleur de ces astres qui nous font exister et cesser d'être, j'appuie ici toute ma tendresse paternelle, toute parenté, tout lien de sang, et te tiens étrangère à mon cœur et à moi, dès à présent et à jamais. Mon bon suzerain, silence, Kent! Ne t'interpose pas entre le dragon et son courroux. C'est elle que j'aimais le plus, et misant tout sur elle, j'ai espéré y confier mon repos à ses tendres soins. Hors d'ici, fuis mes regards. Aussi vrai que ma tombe sera ma paix, je lui enlève ici mon cœur de père. Cornouailles et Albanie, aux dots de mes deux filles, intégrées ce tiers. Que l'orgueil qu'elle appelle Francis lui trouve un mari. Royal Lear, que j'ai toujours aimé comme mon père, honoré comme mon roi, suivi comme un maître, invoqué comme un saint patron dans mes prières. L'arquebande étendue, évite la flèche. Qu'elle s'abatte plutôt du sapin de fourchu me transpercer le cœur. Kent peut être irrespectueux quand l'île est fou. Que prétends-tu faire, vieil homme? Crois-tu que l'allégeance aura peur de parler? Quand le pouvoir s'incline devant la flatterie, à la franchise de l'honneur est tenue lorsque la majesté tombe dans la folie. La plus jeune de tes filles n'est pas celle qui t'aime le moins. Et ils n'ont pas le cœur vide dont la frêle voix ne sonne pas creux. Ken, sur ta vie, assez. Ma vie ne fut jamais pour moi qu'un pion à risquer contre tes ennemis. Et je perds si ta sauvegarde est en cause. Hors de ma vue. Vois plus clair, Lyre, et laisse-moi demeurer toujours la ligne de mire de ton œil. Oh, vassal, mais Cher souverain, arrêtez! Révoque ta donation. Sinon, tant que je pourrai exhaler des cris de ma gorge, je te dirai que tu fais mal. Écoute-moi, rebelle. Sur ton allégeance, écoute-moi. Puisque tu as tenté de nous faire rompre notre serment, ce que jamais encore nous n'osâmes, puisqu'avec un orgueil extrême, tu t'interposes entre la sentence et l'exécution, en vertu de notre autorité, reçois ta récompense. Nous t'accordons 5 jours pour te munir de ce qui te protégera des malheurs de ce monde, et le 6e pour tourner ton dos exécré à notre royaume. Si le 10e, ton corps banni et trouvé sur notre domaine, cet instant est ta mort. 20 ans, ceci ne sera point invoqué. Adieu, roi. Que les dieux te prennent sous leur tendre garde, Cordelia. Voici France et Bourgogne, mon noble seigneur. Monseigneur de Bourgogne, nous nous adressons d'abord à vous, qui êtes le rival de ce roi pour notre fille. Quel est le moins que vous exigerez en dot avec sa personne, sous peine de cesser votre quête amoureuse? Très royale majesté, je ne réclame pas plus que ce que votre Altesse a proposé. Et vous n'accorderez pas moins. Très noble Bourgogne, quand elle nous était chère, nous l'estimions de même. Mais à présent, son prix a baissé. La voici devant vous. Si rien dans ce petit semblant de substance, ou le tout, accru de notre déplaisir, et rien de plus peut plaire et convenir à votre grâce. Je ne sais que répondre. Voulez-vous, avec ces disgrâces qui sont les siennes, privées d'affection, dotées de notre malédiction et reniées par notre serment, la prendre ou la laisser? Pardonnez-moi, royal souverain, on ne fait pas son choix à de telles conditions. Alors laissez-la, monsieur, car par la puissance qui m'a créé, je vous ai dit toute sa richesse. Et pour vous, grand roi, je ne voudrais point m'écarter de l'amitié, au point de vous unir à ce que je hais. Je vous supplie donc de reporter votre inclination, sans être plus digne qu'une misérable, que la nature a presque honte de reconnaître pour sienne. Il est fort étrange que celle qu'à l'instant vous préfériez, l'objet de vos louanges, le baume de votre âge, la préférée, la plus chérie, puisse en un rien de temps commettre une chose si monstrueuse qu'elle se retrouve alors dépouillée de tous les vêtements de votre faveur. Assurément, son offense doit être à ce point contre nature qu'elle en devient monstrueuse. Ou bien votre affection naguère proclamée s'est corrompue. Pour croire cela d'elle, il faut une fois que la raison, sans miracle, n'implanterait jamais en moi. Je supplie pourtant votre majesté. Si c'est parce qu'il me manque cet art volubile et mielleux de savoir parler sans avoir le dessein d'agir, car ce dont j'ai la ferme intention. Je me fais avant de parler. Faites savoir que ce n'est ni une infâme souillure, un meurtre ou une vilainie,
ni un acte déshonorant ou une action impure qui me prive de votre grâce et votre faveur, mais simplement le manque de ce qui m'enrichit. Un œil toujours à quémander et une langue que je suis heureuse de n'avoir pas, bien que de ne pas l'avoir, mais perdue dans votre affection. Mieux valait pour toi ne pas être né que de n'avoir pas su me plaire. Embrasse mes mains, Howard Barker, 1986. Nous n'ouvrons jamais la porte la nuit. Nous avons été pris dans une embuscade et notre ami a reçu une balle. Quelle embuscade? Les terroristes. Quels terroristes? Croyez-nous. Comment pouvez-vous je vous croire? Vous êtes un être humain, pas un chien. Je ne suis pas un chien, mais vous par contre. Bon, il va falloir qu'on trouve une autre maison et notre ami mourra. Bon. Dieu bénisse votre humanité. Je l'espère. Où est-il? Descends! La cuisine! Oh, que le Christ me rend sourde et vous prive de parole à jamais! Vous avez tué les langues de bonté! Vous avez mis à mort le langage! Vous êtes les terroristes! Effectivement, et je regrette d'avoir à faire les choses de cette manière-là, mais votre mari et ses semblables doivent être extirpés de nos vies comme des verrues. Et ensuite, nous vous ramènerons de bons voisins. Comme cela, vous n'aurez plus besoin de serrure, je vous le promets. Tu les as laissés entrer. Pardonne-moi, je croyais. Tu as aidé nos ennemis à m'assassiner. Je ne pensais pas. Je n'avais pas tué la voisine en moi, je m'excuse. Et maintenant, je vais mourir parce que tu as fait comme aurait fait n'importe qui. Lâchez-le, vous m'avez trompé. Un jour, tout rentrera dans l'ordre. Et quand on frappera à la porte, vous ouvrirez. Ne plus jamais ouvrir la porte. Mais alors, les innocents vont souffrir? Emmenez-le dans le bois et là-bas, descendez-le. Ne plus jamais ouvrir la porte. Vous m'avez fait haïr ma femme. Dans mes derniers instants, vous m'avez fait ressentir une colère terrible contre ma femme. Très bien, vous devriez passer par toutes les souffrances pour vos péchés. J'espère que votre enfant crachera sur votre tombe. Quand nous serons sortis, fermez la porte. Laissez-nous seuls. Donnez-nous un instant ensemble. Si nous le faisons, vous allez nous tromper. Je jure que non. Comment puis-je vous croire sur parole? Nous vous avons cruellement trompé, vous aurez des raisons de nous trahir. Notre lutte anéantit les liens anciens. Emmenez-le. Pardonne-moi. Je voudrais bien, mais je meurs par ta faute. Et j'avais tant de travail à faire. Qui me remplacera au village? J'aurais pu être utile à tellement de gens. Et je péris par ta faute. J'adore. Je m'attendais pas à cela. Bats-toi pour pardonner. Je voudrais. Mais bats-toi. Ne m'emmenez pas encore. Pour survivre, il nous faut apprendre tout ce que nous avons oublié. Désapprendre tout ce que l'on nous a enseigné. Et puisque nous sommes inhumains, venir à bout de notre inhumanité. Maintenant, embrasse mes mains. Tout va bien entre nous, donc. Maman, c'était quoi ce bruit?
Maman, ne sois pas... Va chercher l'oreiller sur ton lit.